Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Дьэ ыам ыйа үүнэн, сандал саас салаллан иһэрэ үчүгэйдик биллэн, сир харааран, ньургуһун быган, кыра да буоллар. Манна бу Нам сиригэр хаар үчүгэйдик бара илик. Тыа сирэ салгына үчүгэйэ сүрдээх. Куорат сирин кэнниттэн киһи кэлэн, үөс сир кэнниттэн манна хонон-өрөөн, сынньанан, үлэлээн-хамсаан, син биир тыаҕа улааппыт киһи тыа үлэтин ахтар, үлэлээтэҕинэ-хамнаатаҕына астынар. Мин буоллаҕына бүгүн бэйэни аһананыы туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Ол аата тугуй диэтэххэ, нууччалыы эттэххэ, самооценка диэн. Бэйэбитин хайдах ананабытый? Бэйэбитин хайдах бу олоххо сылдьарбытыгар бэйэбит миэстэбитин көрөбүтүй? Төһө астынабытый? Төһө дуоһуйабытый диэн. Биллэн туран, хас биирдии киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах. Ону бэккэ диэн өйдүүбүт. Таһынан быһааран кэбистэххэ түһүрдээх кэбэҕэс өйдөбүл, бэйэҕин үчүгэйдик аһынаннын да бүттэ диэн. Ол гынан баран ис-иһигэр киирдэххинэ манныга ымпыга-чымпыга, манна ымпыга-чымпыга элбэх. Киһи өйдөөн көрдөҕүнэ, дьэ, тас эйгэнэн сыаналыыр. Холобура киһи материальнай баайынан-дуолунан, эбэтэр элбэх оҕолооҕунан, олоххо ситиһиитинэн ити дьиҥинэн тугу даҕаны эппэт. Төттөрүтүн улахан комплекстаах киһи бэйэтин олох үчүгэйдик санаммат киһи, кини былааска тардыһыан эмиэ сөп, баай буола сатыан эмиэ сөп. Төттөрүтүн киэҥ-холку киһи бэйэтин олох үчүгэйдик сананар киһи, кини ханна да буоллаҕына, туга да суох да буоллаҕына, бэйэтин олох үчүгэйдик сананан, төһө баҕарар астына дуоһуйа сылдьыан сөп. Ол иһин иннэ бу бэйэни хайдах сананыы, бэйэни хайдах көрүнүү, бэйэни сыаналаныы эйгэтигэр киирдэхпитинэ, биһиги тас эйгэ сыанабылын тохтотуох тустаахпыт. Бу билигин олорор дьон олох кыра 5 саастаах оҕотуттан 70-наах, 80-наах дьонугар тиийэ бары сыанабылга улааппыт дьоммут. Ол аата тугуй диэтэххэ, ол аата биһиги оскуолаҕа, детсадка учуутал, баспытаатал, ийэ, аҕа Халайааччы сыанабылынан улааппыт дьоммут. Ол иһин сыанабылга бу манна баар кэтэх өйбүт, нууччалыы эттэххэ подсознание диэммит олус наадыйар. Ол иһин кэбирэхпит, үрдэ уйаҕаспыт. Кыратык эбэтик биир эмэ киһи биһи туспутунан куһаҕан аһаҥарбыт буолла даҕаны өрө оргуйа түһэбит. Ол кэбирэх буоламмыт. Үстээх бэйэтин үчүгэйдик сананар киһи оннукка кыһаммат. Кини олох бу тиийэн кэлэн утары көрөн туран бэйэҕин үөҕүөхтэригэр үнтү хаҥарыахтара дылы. Ол бу сурахха-садьыкка ону истэ-истэ кыйахана сылдьыбат. Оттон биллэн турар манна көмүскэнии диэн баар. Киһи ардыгар наһаа холку буоллаҕына Ээҕи кытта сылдьар буоллаҕына диэххэ дуу, саба түһэн киирии баар буолар олоҕор, һэнэбэ илигин курдук. Киһи көмүскэнэр кыахтаах буолуохтаах. Ити туһунан мин куруук этэбин. Хайа баҕарар киһи бэйэтин аатын-суолун, бэйэтин олоҕун-дьаһаҕын, бэйэтин оҕотун-уруутун, дьиэтин-уотун хайаан да көмүскүүр кыахтаах буолуохтаах. Ити айылҕа сокуона. Дьахтар эмиэ Дьахтарга үрдэ улахан эмиэ иһигэр айылҕа тыына олорор. Айылҕа сокуона диэххэ аныгылыы. Ол быһыытынан кини оҕолорун туһугар туох даҕаны олох били чыккымай кэлэн саа ууһугар түһэрин курдук оннук эриилэһэр, оннук көмүскэһэр, харыстаһар тыыннаах буолуохтаах. Айылҕата сүтэрбэтэх буоллаҕына. Дьахтар Арыт ардыгар эрин, Оттон айылҕанан эттэххэ атыырын туһугар эмиэ охсуһар оннук айылҕалаах бэйэтэ. Биллэн туран, ээ чөһөөп диэн баран муннукка ханныкка ытыы сылдьар буоллаҕына, кини санаата кэхтэн, самнан, бүтэн-оһон киһи аатыттан ааһара баар суол. Холобура, сүрдээх кыһыылаах буолааччы. Киһи бурду диэн көрөрө. Эр киһи күүлэйдиир, Атын дьахтарга барар, дьахтар буланта кыыһырар, хомойор. Аны кэлин тиһээр ыарыы буолан хаалар. Тоҕо? Тоҕо ити хомолтотун тутан бистэ. Ол аата кини тыынын таһаарыахтаах этэ. Бу эр киһи дьахтарга барара диэн таах мээнэ буолбатах эмиэ. Биллэн туран бэйэтин онно ис итэҕэстэрин толору наһатыыр, ийэтигэр наһаа баайыллыбыт игин буолуон сөп. Ийэтигэр наһаа баайыллыбыт оҕо наар күүстээх дьахтары көрдөөн таххар. Күүстээх дьахтар диэн буоллаҕына өйдөбүлэ да киэҥ, киһи биир тылынан этэн биспэт, кини тас кыраһыабайынан, тас кэрэтинэн күүстээх буолуон сөп, бэйэтин санаатыгар эрэллээҕинэн күүстээх буолуон сөп, сааһынан аҕатынан эмиэ күүстээх буолуон сөп эр киһиттэн. Ол иһин буоллаҕына иннэ дьэ ол көссүүлэһии игин туора хаамыы буолла даҕаны бу киһи куһаҕан киһибит диэн өйдөбүл ити эмиэ дьиҥинэн сыыһа өйдөбүл. Ис эйгэтин көрдөххө, духовнай өттүн көрдөххө, манна хайаан даҕаны төрдө-ууһа ити туохха барытыгар сыһыаннаах. Арыгылааһыҥҥа эмиэ. Арыгылааһын үксүгэр көрдөххө үрдэ дириҥ силистээх буолар. Ол силиһин көрөн-истэн бу иһэр киһи бэйэтэ үлэлэнэ илигинэ, аны буруйдуур буолааччылар иһэр дьон үксүгэр. Ити миигин инник ииппиттэрэ, ийэм оннук гынар этэ, аҕам оннук гынар этэ диэн буруйдааһын баар буолар. Оннук гыннан даҕаны эр киһи аатыттан ааһаҕын, наар дьону буруйдуу-буруйдуу үҥсэргии-үҥсэргии сылдьаргар тиийэҕин, оччоҕуна туох бэйэни үчүгэй сананыы кэлиэй? Наар эн өлбөх хаалбыт буолан, наар эн быстыбыт өстүү ойдубут буолаҥҥын оннук сылдьаргар тиийэр буолла. Олох диэн охсуһуу хайа эрэ эйгэтинэн. Итэттим дьонноор дьахтар охсуһар айылҕалаах айылҕа оннук гына айбыт Эр киһи биллэн туран охсуһар, көмүскүүр аналлаах. Аны буоллаҕына дьэ манна кэлэн, бу охсуһуу диэн эйгэтигэр кэлэн, тас эйгэни кытта охсуһан туһа суох. Ону өйдүөх тустаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, таһы эн кыайбаккын хаһан даҕаны. Бииртэн биир киһи үүнэн таххан иһиэн сөп. Мин оттон Оҕо сылдьаммын элбэҕи көрбүтүм. Бу улаатар кэммэр, ааспын ситэр кэммэр уруккута уол оҕолоро бөһүөлэккэ оттон аһаан-сиэн айбардаан, утары көрсүбүт киһини түҥнэри хаайан, кими даҕаны билэ этэргэ дылы үрүҥ харахтаах өрө көрдөрбөккө, босхо бастааҕы иҥиэр киллэрбэккэ сылдьыбыт уолаттар Көрөн турдахха сааһыраан, били аһыылларыттан сииллэриттэн айгыраан, мөлтөөн, ахсаан, кэлин тиһэҕэр ытыы сылдьар оҕонньоттор буолан хаалбыттара эмиэ баар. Мин билигин быһааспын ситэн бараммын ону элбэҕи көрбүт буоламмын иннэ аһаҕастык этэр кыахтаахпын дии саныыбын. Дьону сирэй-харах анньан буолбатах, сиилээн-хоһулаан буолбатах. Иннэ биһиэхэ элбэх духовнай үөрэхтэр наадалар. Итини ис-иһин өйдүөхтээхпит, ис-иһин билиэхтээхпит. Айылҕа сокуоннарын өйдөөммүт, тас эйгэнэн баран хаалбаккабыт бу эдэр омуктар курдук тас эрэ күүһүнэн, тас эрэ көстүүтүнэн олорон хаалбаккабыт. Дьиҥ чахчы бэйэбит орто дойдуга Көҥүл урааҥхайдар буоламмыт, көҥүл сахалар буоламмыт астына дуоһуйа олохтон элбэҕи хомсон ыла, бэйэни арыйа олорон ааһар туһугар. Иннэ элбэҕи билигин бу аныгы олоххо өйдүүргэ дьулуһуохтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, олохпут оҥкула наһаа уларыйда, бэйэбит тылбыт-өспүт да хатыраата, айгыраата, билин ити оннооҕор бэл диэтэр күнү-ыйы акылыы ааттыыр киһи ахсаан аҕыйаата. Бу мин аастыы дьон, мииннэр аҕа дьон. Муус устар, кулун тутар, алтынньы, сэтинньи диэтэххэ, ол аата ханнык ый этэй? Аа, октябрь дуо, ноябрь дуо дииллэрэ. Истэргэ сүрдээх үөргүү. Бу аата атын омук тыыныгар баһыйтаран, атын омук халгыныгар олоссон киһи бэйэтин киэнин сыаналаабакка, өбүгэлэрэ тыһыынчанан сыллар усталара ааттаан кэлбит ааттарын, саҥаран кэлбит саҥаларын, тутан кэлбит тутууларын сиргэ-буорга тэпсэн, аанньа ахтыбат буолбут. Ити бэйэбит испититтэн таххар. Иннэ хайа да омук буруйа суох. Хайа да омук иннэ туох даҕаны биһигини баттыыра-таҕастыыра диэн суох. Бэйэбит иннэ киирэн биэрэбит. Ты ыйдар эрэ диэн буолуодаттан сүрдээх элбэх тылы-өһү билигин биһи токурутан, сыыһа-халты саҥаран, нууччата да биллибэт, сахата да биллибэт, били иирбит аҕабыт суругун диэби курдук түҥ-таҥ үөһэттэн аллараттан ити эмиэ сиилээн эппэппин, баҕар хаарыйтарар буоллахха хаарыйтарыаххын сөп, ол гынан баран тыл диэн Киһи сатаан саҥарара диэн, бу ис эйгэҥ сааһыламмытын көрдөрөр. Ини куруук этэбин. Ол иһин өйдөөн киһи бу тылга мана тыл үөрэхтээхтэрэ, сахалыы тыл үөрэхтээхтэрэ. Билиҥҥи билигин аныгылыы үөрэхтэри ыытаргыт буоллар. Сахалыы үчүгэйдик саҥарарга диэн. Дьон дьэ көхтөөхтүк сылдьыа этэ. Маҕан хаччыга да ыытыҥ. Үчүгэй иннэ тэрээһиннэри тэрийэҥҥит, дьону олордон эрэҥҥит чэйи иһэрдэ-иһэрдэ сахалыы кэпсэтэргэ, бу тылы хайдах атын тылынан холбуйуохха сөбүн. Батсаабынан буолбакка, батсаапка дьон өһүргэнэр. Иннэ аҥардас өй кэпсэтиитэ буолан хаалар. Манна тыыннаах кэпсэтиилэр наадалар. Тыыннаах утарыта көрсөн олорон. Тоҕо диэтэххэ иннэ киһи бу сахалыы тыыны туппут киһи бэйэтин сахалыы тыынын дьоҥҥо тиэрдиэхтээх. Эбэтэр буоллаҕына ити сахалыы тылга ыстаҕас дьон үчүгэйдик элбэх видеоларда устуҥ. Олорон эрэҥҥэ сахалыы тыл туһунан. Урут дапсы кэпсиирин курдук. Ол гынан баран дьону наһаа хомуруйбакка Инник буоллугут, маннык буоллугут диэн этэрээбэккэ, хайдах эрэ дьону хомоппот, кэлэппэт, бэйэҕэ тардар туһугар. Ити туһугар дьэ биһи араабтартан үөрэниэхпит сөп этэ. Мин инньэ дии саныыбын. Арааб омуктар, да арааб омуктар бу итэҕэллэрин киллэрэллэригэр туох даҕаны дьону бэйэлэрэ тардалларынан дьэ сүрдээх иннэ кинилэр Ити эйгэни баһылаабыт дьон. Биһи буоллаҕына кыратык ылынсыбатыбыт даҕаны дырхаһан бараммыт иккиэҥэ бурайсама баран хаалыахпытын сөп. Бу арааб оннук гыммат. Ити ислам үөрэҕэ иннэ үрдээх, элбэх билиилээх-көрүүлээх, эр дьону, ордук эр дьону бэйэтигэр тардар, бэйэтин эйгэтигэр киллэрэр, онно дьэ сүрдээх аһаҕас. Биһи буола күрүөлэнэн кэбиһэбит. Секта курдук буолан хаалабыт. Инньэ гынан буоллаҕына бэйэ-бэйэбиттэн тэйсэн хаалабыт. Ол дьон, бу дьон диэн тус-туһунан ааттаһаммыт. Биир саха тыынын иһигэр сылдьан эрэммит, аҕыс аҥы бараммыт, тоҕус оҥо туоратыһаммыт, букатын тус-туһунан тэйсэн хаалаары гынабыт. Ону тохтотуохпутун наада. Дьону сатаан бэйэҕэ тардар, дьону сатаан бэйэҕэ угуйар, күүстээх, кыахтаах буоллаххына ол күүскүнэн, кыаххынан ити холобура тас күүһү этэбин, уруубай күүһү. Ол эмиэ баар буолуохтаах, охсор, тэбэр күүс, суулларар, алдьатар күүс. Ити күүһү эмиэ ким даҕаны суох буолуохтаах диэбэт, ити күүс баар буолуохтаах. Оннук күүстээх буоллаххына, эн бэйэҥ тула дьоҥҥун мунньар, көмүскүү, харыстыыр биир тыыҥҥа киллэрэр эмиэ кыахтаах буолуохтаах. Билигин эр дьон түмсэ сатыыллар, ити сүрдээх үчүгэй. Эр дьон элбэх үөрэххэ барыахпытын наада, бэйэ-бэйэбитин үөрэтиһиэхпитин наада. Ол гынан баран өй эрэ өттүнэн буолбатах. Бу аҥардас интеллектуальнай билии диэн таах саҕалааһын эрэ буолар. Ол кэнниттэн дьэ киһи туруга, холобура иһин биир Учебкаҕа сылдьан баран киһи сэриилэһэ барыахтааҕын курдук. Учебкаҕа барыта теория буоллаа дии. Онно булдьа ыйылаабат, бомба кэлэн эстибэт. Аттыгар киһи өлбөт. Онно эн тугун ханныгын дьиннээхтик биллибэт. Учебникка оһоруллубуту. Тас билиигэ тас билиинэн бэриллибити эн оннук таах чобо өйгүнэн үөрэтэҕин өй таһымыгар. Онно тохтоон хаалыы уохтаахпыт. Онтон дьэ сэриитэ саҕаланыахтаах хайаан даҕаны. Ити тоҕо этэбиний диэн. Бу киһи сэриини уруйдуур айхаллыыр дуу дии санаамаҥ. Оннук буолбатах. Уол оҕо өһөн биир эр киһи бу маннык хатан кэмнэри ааһыахтаах. Ол иһин буолар. Бу маннык быһыы-майгы. Онно кими эрэ буруйдаан, ордук бу бэйэлэрэ тылланан барыахтарын баҕарбат игин дьон. Дьону күөттээччилэр диэн бааллар. Дьоллор былаас диэки буолан дуу, эбэтэр төттөрүтүн, төттөрүтүн буолааччылар билигин кыайан хаҥара кыахтара суох. Кинилэри хаба баттаатылар. Оттон былаас диэки буолааччылар көҥүл бэриллибитинэн бу вахтерга, вахтер кэлэн сменаҕа олорбутун курдук кыра чалаа вахтер. Дьэ, дьэ буолан хаалан, дьэ үөҕэн таныйан. Туохха наадалаах ити? Бэйэҕин түһэн биэрэҕин уонна инники кэскилгэ хабан кэбиһэҕин. Ол иһин буоллаҕына иннэ киһи көрөн-истэн былаас төһө да көҥүлү биэрдин, киһилии иһэргин сүтэрбэккэ, ол баһахалыы иһэри-туому иннэ атын эйгэҕэ сыһыарбакка, сиэрдээх буолуу диэн хайаан да баар буолуохтаах. Инньэ гымматахпытына, маннык аймалҕан иһин бүтэр айылҕа оннук оҥоһуулаах. Куруук тохтообокко бу аан ийэ дойдуга аймалҕан буола турар эбитэ буоллар, оттон киһи сылайан-элэйэн, эстэн-быстан бүппүтэ ырааппыт буолуо этэ. Ол иһин киһи инникитин санаан, аан бастатан туран дьэ бу Эйэлээх олоххо сатаан олоро, дьону буруйдаабакка, быстах бэриллибит быраабынан, күүһүнэн туһанан туора вахтер курдук, ол куһаҕан вахтер курдук ол былааһы туһана сатаабакка Ини биһи уһуктуохтаахпыт, биһи көрүөхтээхпит. Мин дьиктитэ диэн баар этэ дьэ Батаайга тиийдэхпинэ, холобура, бу кэнники аэропортка эмиэ оҕобун атаара бара сылдьыбытым. Онно эмиэ бу биһи бэйэбит үлэһиттэрбит, кэлии үлэһиттэрбит, көрө-истэр үлэһиттэрбит. Ити бу авиация эйгэтигэр үлэлээччилэр. Наһаа хаҕыстар. Итиннэ буолла биһи бэйэбит иннэ киирэн биэрбиппит баар. Кыайан көппөккө уһуннук хаайтаран дьэ кинилэртэн албыннаһан ааттаһан. Ол иһин ити тыын билигин да олорор. Якутия авиакомпанияҕа ити тыын наһаа күүскэ баар. Һин арыый да кэнники һымнаабыта. Аэропорпутугар эмиэ арыый да һымнаабыта. Билиэн буоллаҕына бу аҕыйах хонуктаата тииһэ дьыыппар эмиэ. Маску надевайте. Туда вставайте диэн өссө натыы да этиэхтэрин сөп курдук. Ити диэн табыллыбат буоллаа дии. Ити кыра чалаах дьон сыһыана. Онтон кыйаханан, онтон кыыһыран эмиэ өлбөх хаалбыт буолар табыллыбат, ол гынан баран бэйэни атаҕастатар эмиэ табыллыбат. Мин инньэ дии саныыбын. Баҕар сыыһарым буолуо, көннөрөн биэриҥ. Баатаҕайга тиийдэххэ онно дьэ баар буолар этэ. Дьэ мин элбэхтэ көппүт сирим ити Баатаҕай. Кэнникиттэн арыый да аһымнаабыттара буолан баран, ити тыын эмиэ олорор. Итиннэ биһи туохпут баарый? Ити дьон куһаҕаннара диэбэппин эп. Иннэ биһи урукку баттаныыбыт атаҕастаныыбыт баар. Ол туох баттаныыта атаҕастаныытай диэн. Бу транспорт эйгэтэ үчүгэйдик хайдыбатах буолан, хаайтаран дэлби кэһэйэн барбыт эрэ киһи диэн. Урут ата илин эҥэрдэр өйдүүбүт. Трамвайга хайдах анньыһыы буолар этэй? Кассаҕа таххан баран хайдах анньыһыы буолар этэй? Майаҕа бакаайтарыы кэмигэр өйдүүбүн ээ студент сылдьаммын порт начальнига киһи Туохтаан олох күн ыраахтааҕы курдук буолар этэ. Пааспаргын уунан бараҥҥын анньыһа-анньыһаҕын бэйэҥ дьоҥҥун тоҥолохтуу-тоҥолохтуу киирэн бараҥҥын дьэ олох бу киһигэр киһиэхэ атаҕар үҥүөх курдук. Кини буолла көрөн олорор дьэ ким пааспарын ыларын. Бары маннык кэккэлэһэн баран тураахтыыбыт. Бааһынай киһитэ. Көрөн, көрөн, көрөн баран биир пааспар ылар. Ылан баран дьэ, дьэ бары атыттар кэтэһии манаһыы бөҕө ол киһи сирэйин кэтэ, хараҕын кэтээһин манаһын бөҕө буолаахтыыбыт. Ити аата тугуй? Ити аата буолар урукку кэмнэргэ ити суол-иис эйгэтин, кэлии-барыы эйгэтин барытын үксүн кэлии дьон баһылаабыт буоланнар биһиннэ баһыйтараммыт. Интикпит үчүгэй ааһа илик. Бу биһи көлүөнэ баар, чуолкай баар. Биһиттэн аҕаларга баар. Аҕала да биэһэннээхтэргэ, төрдөн биэстээхтэргэ игин баар этэ. Онтон үөһэлэргэ эмиэ баар. Хотуларга онтон эдэрдэргэ, эдэрдэргэ баар. Ити хаайтарыы эйгэтэ. Тыла бэйэтэ даҕаны этэр, хаайтарыы диэн. Туйуллуу, хаайтарыы. Ону дьэ уларытыах тустаахпыт билигин. Бэйэбитин үчүгэйдик сананан. Хаайтаран хааллаххына ыксаабакка, холкутук ылынан. Эйигин үтэр-анньар кэмнэригэр тус бэйэҕин сүтэрэн кэбиспэккэ, мааската кэттиэтэхтэринэ бэрт түргэнник күүрэн тиийэн мааска тылаһа охсон, кэтэ охсубакка халыбырыы-халыбырыы Холкуо сүтэриэ суохтаах. Бэйэҕин үчүгэйдик сананаргын. Кэтэр буол кэтиэм буоллаҕа дии. Ыксаама, даххаһыйыма, ортотун буол. Бэйэҕин сүтэримэ. Даххаһыйыма диэн ылата ыараан-чэпчээн киирэн барыма, аахсан киирэн барыма. Кинилэр оттон эмиэ бэйэлэрин эбээһинэстэрин толоро сылдьар дьон. Оччо үчүгэйэ суох үлэҕэ. Онно өһөспөккө-хайаабакка, ол гынан баран холкугун сүтэрбэккэ. Бэйэҥ холкугун сүтэрбэккэ, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, наһаа дьоно ордук этэ оҕонньоттору эмээххиттэри көрүөххүтүн сөп. Ыксаан хаалаллар. Барыы-кэлии буолаары гынна даҕаны оҕонньор эмээххин ыксыыр, ордук оҕонньоттор ыксыыллар. Ким эрэ кэтэһэр буоллахтарына, такси кэтэһэр буоллахтарына, оттон оҕонньор бараххан бэргэһэ да кэппэккэ таһырдьа тахха кэтэһэн турара элбэх буолар. Ол аата бэйэтин үчүгэйдик санаммат. Туохтан эрэ мөҕүллүөм диэн дуу, куоттаран кэбиһиэм дуу куттала баар. Инник кутталбыт элбэх дьиҥинэ. Ол кутталбытын үчүгэйдик өйдөөн көрүөхпүтүн наада. Ити паромҥа киирии буоллун, Ирбискэ анньыһыы буоллун, хаайтарыы кэмигэр. Дээн хаайтардаххына туох да буолбаккын эдьигинэн. Ону буоллаҕына бэйэни үчүгэйдик санаммат буоллахха, боростуойдук эттэххэ чумуу буолан хаалыам диэбит курдук. Ол иһин оннук ыксал баар испитигэр. Мөлтөх киһи буолумаары диэбит курдук. Ол ыксалбытын кыайыах тустаахпыт. Иннэ дьэ бу аныгылыы нууччалыы эттэххэ, киһиэхэ ис-иһиттэн интеллигентность диэн арыллан кэлиэхтээх. Ол аата сатаан үчүгэйдик саҥарар, сатаан санааҕын тиэрдэр, сатаан бэйэн иннигэр аахсар, ыксаабакка, тиэтэйбэккэ, ыһыытаабакка-хаһыытаабакка. Холкутук дьоһуннук туттар, дьиҥ сахалыы бэйэн тыыныҥ, саха дьиҥинэн ис-иһиттэн, былыр-былыргаттан интеллигентнэй омук. Онтукпут баар. Урукку оҕонньоттору көрүө этигит эһиги, мин бу 70 сыллардаахы көрөн ааспыт дьоллоохпун. Хайдахтаах курдук кинилэр үс кылаас үөрэхтээх, сороҕо олох илиитин да кыайан баттаабат. Ол гынан баран үрдэ дьоһун дьон. Үрдэ олох ис-истэриттэн туруктаах дьон. Бэйэлэрин үчүгэйдик сананаллар. Онон дьэ бэйэбит үчүгэйдик сананыахайын. Баттаммыт атаҕастаммыт курдук наар көмүскэнэ-харыстана сылдьыбакка, кимиилээх буолан, баһылаан-көһүлээн, бэйэбит быһааран, үрдүк араҥаларга таххан, уолаттарбыт, ыччаттарбыт кыаҕыран, хайа баҕарар омугу кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэн, хайа баҕарар омук оҕуруктаах өйүн таба көрөн, ону олуйсан-моһуйсан, кини киэбирэр кэмигэр ыксаан ыгылыйан барбакка, мөлтөөн-ахсаан барбакка, хайдах эрэ олох үчүгэйдик дьоһуннук бэйэни кыахтаахтык сананар кэммит кэллэ. Ону буолуоҕун иннибит диэки баран иһиэҕин.